tienes que conducir cuando caen estas precipitaciones. Muy poco tentador. Agua, Pau. Ya, lo sé, cuando el agua golpea los bajos, si lo hace muy violentamente suena así. Pues la mami se estará divirtiendo. Claro, claro. Porque a ella todavía le gusta menos conducir en estas condiciones. Querrás decir que se divertirá cuando conduzca. Es una ironía, Pau. Sí. Puedes decir algo de Sheldon Cooper. Yo diría, ¡Bazinga! O también, estás en toda la boca. Pero para mí más graciosa es ¡Bazinga!